yama yaş aytamam şivalma aytır dırs bol yama nandı yama jemelin de karında aşpadı yama negiz paydina maşinan istiyimiz dep bar go şey yama e aman çota emes dedim ma döngerek sak koyupsun go mala dese yama ayo sen ma hiç qanday mexanik chiqpaydı go sen nemnege artqı döngerekni aldına aldın döngerekni artına sak koygasın men tüsünbedim mülde e normalni bari yama qarasay na döngerek ursan qarasın ketpaydı go eñ bastısı e ornan tüs ketpese boldı go glavna yama kaz bar jarsamız konkretno argoş короче va oy voy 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 yama jergerip ketdim go так оп оп тоқтар мен бір айдақ көрейін мынаны а корпус заказ беру керек болмайды мына желмен мына жерде отыра алмайсың вообще қарасай тормоз дерзко жұмыс істейді екен е қарасай уақ дриттовать етіп кіргенге абайла абайла былай былай кет ей кет мына жынды екен ғой мына мына қолдан машина істей алады екенбіз ғой біз кәдімгі иә бәрін мен істедім ғой мынау е мына сен қолдан вообще дым келмейді дөңгелек сағадан басқа бар ғой құмаш е құмаш е ма так оп оп бұрылып аласың е ма дрескі дритовать етіп қояды екен по идее бар ғой о е ма е а че өліп қалдым сен е ма қашып кеттім мен ойладым кинодағыдай секіремін ба деп шетке қарай мә е базар жоқ мынау ұнады маған ана дерзкий машина екен мынау так байбай қоямыз былай қоямыз так так че там келдің ба е мына жер дерзкий екен маған ұнады вообще мен ана машина ше мына мощный машина сочный машина екен кәдімгі дейші так е че там мына машинаны мен суретке түсіресің ба мені е давай тұра қал дайынсың ба тоқта анау кім мынау кім та е ол көрші ғой көрші ғой жаңа құмаш е бізде ондай көрші жоқ ойбай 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 мынау кім е уэнсдей е мынау уэнсдей ғой данугүл бану е уэнсдей е мен көмектерің керек сендердің қандай көмек қандай мен алып қашып кеткен алып қашып кеткен көмектерің керек қандай көмек менің тамағымды біреу ұрлап кетті тамағым жігіттің тамағына ұқсап кетті в общем былай айтқанда даусым қандай тамақ дейді мен дым түсінбедім бар ғой негізі ше в общем менің даусымды біреулер ұрлап кетті көмектесіңдерші жігіттер кеңдерші бері қарай құмаши құмаши е ма қандай даус е машина үйіне не алып кіріп бара жатыр мынау мә қатырады екен ғой мынау уэнсде е мә ана қыз бір түрлі қыз екен е че там уэнсдей бері келіңдер мынаны иіскеп көріңдерші қайсысын фу е ма е е сен ба е е ма иіс шығып кетті мына жерден сен ба е е ма е уэнсдей бәріне кінәлі уэнсдей кінәлі е өтірік айтпаса уэнсдейге жабасам а ал енді ұйықтаңдар бір екі үш ара аман қазір енді ұйықтап жатқандарында мен сендердің сазайларыңды тарттырамын енді сендер менің қолымдасыңдар ай е ма қайға түстік біз аман аман барсың ба қарным қысылып қалды немене қысылып отыр мен қайдамын білмеймін мен де бірдеңке қысылып тұрмын бар ғой е алдымызда уэнсдей отыр ғой көрдің ба е ма е уэнсдей тұрдыңдар ма ақыры тұрдық босат бізді еди мынау уэнсдей мынау сәрсенбі ғой дауысын көрдің ба мынау вообще кім уэнсдей сәрсенбі ғой мынау вообще е ма анан қара телепортироваться етіп отыр е данугүл бана е уэнсдей кет ей кіжі отсюда е уэнсдей емес е сәрсенбі деймін мынау кәдімгі қарасайшы дауысын қарасай е бұл уэнсдей е ма е абайла е ма е уэнсдей кет бара ана жаққа е ойбай ойбай болт короче екеуің қозғалмаңдар мен қазір барамын дағы тамақ жеп келемін мен келген кезде осы жерде тұрыңдар түсіндіңдер ма болды болды уэнсдей братан көп сөйлемеңдер все давайте кеттім уэнсдей уэнсдей қайда кеттің деп уэнсдей е туалетке барғым келіп тұр е жібере бер сол жаққа памперский бағансың ғой үстіңе құмаш е құмаш аман үстіңде памперс ғой сен қатырып мынау бар ғой так е ана кетіп қалды уэнсдей давай все қазір мен босалмай қазір сосын сені босатамын ух ема о қолымда пистолет еще бар прикинь мәссаған е қазір тоқта қазір босатамын сені так бір екі үш давай родной давай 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 шықсай давай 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 ох хорош ема ема сен басың қанап отыр е данугүл бал басың қанап отыр бәрі уэнсдейдің кінәсі бар ғой мәссаған тоқта кел жылынып алайық мына жерге тоқта қазір е ма е прикинь мынау ей неғып отырып алдың тұр е ма е қазір шыға алмай қаласың мына жақтан тез тез жылынып ал жылынып ал жылынып ал е уэнсдей келе жатқан сияқты уэнсдей келе жатыр жүр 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 кетіп пещера жетеі жүр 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 ей өртеніп жатырсың бері кел мына жаққа қайда баратсың ей е мына қатырады екенсің ғой сен мына кір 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 ей абайла абайла е мына тастар сынып кетуі мүмкін абайла мәссаған қара ема мынаны қара сынып кетуі мүмкін мынаны тоқта алып тастайық бәрін е жындысың ба қатты атпаса екен уэнсдей біліп қояды ғой қай жақта екенімізді қайдан шыққан қолымда автомат мен автоматты қайдан шықты мынау қолымда ғой білмеймін ғой сен памперсің ішіне салып қоясың ба или оның ішіне затты салып қоясың ба уэнсдейдікі ғой походу все все е ма кас тоқта е уэнсдей жоқ походу дело келмеген секілді ғой че то е ма ана үйін қарасай уэнсдейдің мәссаған е ана дерзкий мынау уэнсдейдің үйі мә маған ұнады е базар жоқ е е ана скамейканы қарасай е ма прикинь алқаштар жататын сияқты как будто мына жақта ше
Ұйықтап жатқан сияқты үйтші. Эми вообще түсінбедім. Мол не үшін ұрлап кетті бізді? Тапа-тал түсті біз өзімізді нормально сосновкада жатып ұйықтап қой, мына жерде қалай. Білмеймін бар ғой, в натуре мен де түсінсем бұйырмасын. Ойбай! Ой-ой, прикинь, гранатометпен біреу бірдеңке атты жарды, ема. Енді мостқа шықпа, мостқа шықпа. Өзенмен барайық, өзенмен. Үйткені қазір пальцет қоямыз ғой, ема, ішіне кіріп ал, абайла. Давай, давай, кеттік, кеттік. Wednesday-ді походу дело бізге қыру керек сияқты. Move натуре, бай, блин, ема. Жүр, анақпен барайық. Обход пен барай, главный входтан кірген қателік деп ойлаймын ше, негізі ше. Тоқта қаз. Обход, қандай обход? Міні мін, аяқпен. Ой, сонда ана жақтан осы жол үшін кірдік па біз? Йомай, қарасай, мына жерде жол жауып тастаған ғой, прикин. Шығып кетейік десек, жол да жауып, блин. Е, білмеймін, короче, түсінсем бұйырмасын, жүр. Мына жаққа барайық қаз. Е, мына абайла, мына жақта айпақшы оларда крокодил, ана нелер бар еді ғой, йомай, йо. Не дейді ана, йомай? Ей, бергелі! Жынтысын ба, йомай? Мына жақта нелер, құрбақалар бар, тістейді, білесің ба, шағып алса жаман ауырады. Е, сосын құрсын бар ғой, мен. Е, мен бар ғой, онсы өз еті бар, өзің қарасың ба, өлтіресің бе, өзің біле бер, мына жақта. Е, жүр кеттік, мына үйдің ішінен, походу дело, бір бәле тауып қашу керекпіз біз мына жерден ше. Мәссаған. 359-шы үй дейді, прикинь. Қанша көп? О, нанғара, бергелі, нанғара. Есік. Мәссаған. Кетті. Қарсы звонок бар. Не не звондап отсың, шын ма? О, в натуре, ема. Ойбай, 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 қаш, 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 тоқта. Бергел, бергел, мынаққа кел. Мынаққа кел, кет, кет, кет. Кел, кел. Мынақта проход бар екен, қара. Мынақта в натуре бір проход бар. Мынау нені тоқ дейді? Нанғара жауып тастайды да, ема, нанғара ашылады, нанғара. Жауыпсыз, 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 может, су толады шығар. А, жоқ мынау. Жоқ, тоқ қой, тоқ, электричество дейді оны. Е, е, судың арқасында, көрдің ба? Ей, свет керек қой, свет, жынтысың ба, тоқта, ема. Керек емес свет, өшіртсің. Керек емес свет, өшіртіп тайық, жарайды, ладно. Міне жауып тастады қазір су, свет тоқта қазір. Нанғара. Ема, нанғара сен, проход. Қараламыз ба? Жоқ, жоқ, ашылмайды. Ашылмай ма? Ашылмайды. Шық онда. Тоқта қазір қолыңды беремін бас тоқта. Давай. Ой. Жүрмін мен шығып кеттім. О, бала десе қат секіреді екенсің ғой сен кәдімге. А, кетіп кір. Ой, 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 тоқта, тоқта, тоқта. Wednesday отыр қара. Среда отыр мына жерде, мына среда. Мә, тоқта, е, тоқта, жүр кетіп, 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 есіп, есіп. Тоқта, тоқта, без пара, жаймен, жаймен. Жүр ар жағынан, ар жағынан айналып келейік. Жоқ, алдан емес, ар жағынан. А, жоқ, шыға алмайды екенбіз, жүр алдан, алдан. Дұрыс, дұрыс. Жүр, жүр алдан. Аяғым басып қатып қалды. Е, құмашы, йо-майо, аяғым сілкіп жүрсе, бүйт, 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 сілкіп жүре, болды сол. Ота жаймен онда есікті ашайық. Ондамай үйге есік ашсаң суандама шынды. Свет жоқ үйінде. Бағана свет өшіріп тастадық қой біз. Үй әдемі екен. Вот свет ашты дегенде өн шықпа деш қандай ше? Сол ғой. О, гараж. Гараж ашық тұр. Гараж ашық тұр тоқта. Сол бұл андай бір как будто сиқыр айна сияқты ше тоқта Wednesday отыр ма? Wednesday жоқ қара. Wednesday жоқ қара. Ема қайқа кетіп қалды. Свет өшір, свет өшір, қолды. Свет өшір, свет өшір. Жүр тоқта бір комнаталарға кірейік. Ванна, ема ана ванна дерзкий ғой, бірақ айналарын көрінбейді екен. Ағой мен идея бар. Нанғара, е, су. Су ағып жатыр, е, сыртқа ағып кетпесін су, йо-майо. Иди. Че там? Мен бір жақсы идея бар, ана Wednesday-ді жеңіп бар ғой, мына жерді Wednesday-ден тартып осы жерге көшкеу керек сияқты ғой. Бірақ мына жаңбыр натуре, е, негізі нанғарсыз су толады кәдімгідей ішіне. Жаңбырдың көзі құрталамыз ба, құрталмаймыз ба? Е, білмеймін, йо-майо. Жаңбыр всегда жауып тұра береді. Ее, шомылып жатырмын қара, ема, душ, прикинь, ема, ема, дерзкий екен, ема, дерзкий, как бұл, риски екен, мәссаған. Естейдің өнін өшір, өнін шық. Баха машинка бар, ема. Ойбай, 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 нағыра, нағыра, ена, қарап тұр, е, тоқта, тоқта, ашып күн, тоқта, тоқта. Ойбай, сындырды, ема, қаш, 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 екінші таш, қаш, қаш, ойбай, да диван қимылдап бітті, ойбай, тоқта, тоқта. Мәс, сындырып жатыр, есік терезен бәрін, мәс саған, ема, берген, берген, берген. Мән, нағыра, ема, ойбай, ойбай, тартайым нан. Тоқта, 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 мәс саған, свет өшірем. Все, ема, ема, мен тығылып тұрмын вообще, мен спальнида. Мен ұстап алды. Ема, аман, ұстап алды ма не? Блин, тоқта қазір мынаның ішінде. Ох, ема, базар жоқ, е. Мына жерде тығылып қаласың ғой, короче, кәдімгідей ше. Мәс саған. Қазір аман, қоя тұр. Мәс саған, мына жерді қараңдар. Вот. О, базар жоқ, от жанды. А, шығарыңдар мені, ойбай, ойбай. А, ай, қазір секірем. А, а, о, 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 ема, о. О, о, о. Е, аман. Мәс саған. Қазір тоқта мен. Атып жіберді маған, көзім дұрыс көрмей қалды, ема. Е, қайда кеттің ау? Е, ема, жоқ болып кетті ғой, ема. Тоқта қазір. Гараж, бірақ ашық тұра берсін гараж. Тоқта, мен көзім дұрыс көрмей қалды, маған атып жіберді көзіме. О, нормально болды ме, бәсе. Ау. Қайдасың? Сен қайдасың? Ойбай, мына жақта
Kırsan töbüsünde tur, anan öndüstü ye kursunde kaçtı. Kanı? Jeñip aytyapmız. Kırsan töbüsünde tur, anan öndüstü. Karasız tütün çıkıp turgan jerde. Tütün çıkıp turgan jer? Temek çegip atırma ne? Öndüstü bolmaydı go negiz. Ема! Wednesday, братан! Ай, атыр! Насығын, сөз судың ішінде кіріп алдым. Эй, мен не істеп атырмын, судың ішінде мен, ема-ая, тоқтай қаз. Wednesday бізді қатты көріп қояды екен, базар жоқ, ой-ой-ой, течение мен алып кетіп бара тұрмын. Эй, жүр, мне кажется, Wednesday жеңетін нәрсе только оның үйінің ішінде, сондықтан деген жүр сен, Патрик. Wednesday, сәлем. Үйінде дейсің ба, кеттік, қайдасың сен? Үйіне кетіп бара тұрмын, бергел. Қайдасың, тоқта? Есік алдына келсеш? Тоқылдатпай кір. Давай. Мә ана үйі дерзкий в натуре. Маған қараса сенде мынандай бар еді ғой үйде, е-мое. Иә, мынау менің үйімдегі сияқты мынау да пустой екен. Аха, дән тема екен, е? Пульт! Ой-ой-ой, е-мое, қайрат жазылған пульт бар екен, е? Телевизор ба ана? Аха, телевизор, пульт, е, дерзкий вообще, мы короче бар. Эй, е, сындырып тастадың ба? Ой, қаш! Сыртқа шық, ой-ой-ой. Ана бірдеңе атып отыр. Қаш! Ойбай, ё, үйді қиратып жіберді. Ема! Ё, майо, қаш! Не ашылмайды мынау? Қаш, мәссаған. Қаш болды, давай, бері қарай кел. Wednesday деген вообще қорқынышты адам екен. Свет жауыру сияқты, что-то бар, свет жақпай. А, энергия берейік. Мә, тоқтақа, үйде свет пайда болған шығар, ә? Мә, үйде свет жоқ қой әлі. Үйде свет жоқ, бәрін бұзып тастадым ғой. Аман мен ана жерде. Маңғарын яқта Гарри Поттердің комнатасы ғой, ну. Походу мен Wednesday талдырған сияқтын, қазір свет беремін, үйге свет беремін. Ей, мен беріп қойдым светті. Иә, беріп қойдым. Бірақ свет жоқ. Жоқ, оны Wednesday өшіріп тастады ма, бір-біріне қалды. Жейтін тамақ бар ма, ема? Холодильнигі пустой, прикинь. Мә, мусорка. Ема-ема, нанғарана, үш рет басына тұрамыз ба, мен ема-ема. Гаражда? Там мен свет қосқам, генератор. Материнка в натуре, ема, аналық тақта ғой үшін бұл ше, базар жоқ. Ей, генератор, ойбай, мұл ма жақта тұр, берген қарыш құрсын. Ой, ой, атыл, ой, ема, ема, бірден кеп пуля мен атшы берді, но бар ғой, мен түсінсем берумас. Ох, ема, мә, сразу қайтып қалпыма келдім, ема, бірақ айдаладан келдім ғой қалпыма, мә, сана, базар жоқ. Кәсіп етіп қосам, мен генератор тауым керек, наяқта генератор. Давай, қос светті бір бәле қалып, мынау, қараңғыда күшті ма бір бәле екен, ема, ео. Давай. Все, қосылды ма? Жоқ, қазір генератор тауым. Балкон бар екен, балконға шық көрікші, ема, ео, может, балконда бір бәле бар шығар. Тоқта, ойбай. Не істеп отыр мынау? Мәссе саған. Тоқта, ана генератордың тауы қайда отыр? Абайла, ана гаражда жүр. Ойбай, гаражда жүр мынау. Ема, нанғара мен. Мен кәдімгідей неде балконда бір екен. Ойбай. Тоқта, ана жақтың бәрін теріп тастайық та. Ема, анау. Мына жерде қара, дымоход бар екен. Мә, ох. Ана мен автоматпен қолап жүр. Қаяқтан шықтым мен? Мә, мен тығылып қалдым ғой ішім. Тоқта, қазір. Адам деген генератордың тоғын таппай жүр. Ема, мына генератор, ей. Қоса сен зәріпкісін. Ой. Қайдасың сен? Гаражда мен генератор іздеп жүрмін. Істемейтін сияқты мынау. Қалай істемейді, басылу керек ол генератор. Ойбай, фу, ё, бір бәле жарылды да. Уа, уа, ё-моё! Ема! Базар жоқ, ё-моё! Ох, ё, қайтып айдалардан туыл жеді, туылдым ғой мен қайтып, ема! Так, қаз барамыз, ё-моё, қазір Wednesday-дің талқанын шығармасақ болмайтын секілді бар ғой ше. Бізді сасловкадан алып кетіп бар ғой, ё-моё, болмайды ол негізі. Ема, аквариумдегі балықтарды қарашы, жіберген. Қайда? Аквариумда үйдің ішінде, оң жаққа кел. Ема, ана тір жаман ғой, Немо. Ойбай, өліп қалдым. Ой, жарып тастадым. Мә, жек қой тірі кезінде. Ойбай, қаш. Девушки, танцуйте со мной, девушки. Wednesday танц. Ой, ё-моё. Ой, ё. Я на курдым. Ау. Минский нафтан, прикинь. Да ну меня в отставшую сын. Я пергел Wednesday. Жүре, жабыламыз екеміз, екі жақтап тесіз жабылсақ бар ғой, бұл тесіз жеңеміз деп тұрсың. Босай. Кас. 40 секунд. Кас. Қайда ол? Қайда ол? Қайда ол? Мә, жоқ болып кетті, қара. Уай, ёмай. Қайта талдырып тастады, ёмай. Мә, саған айдаладан қайта-қайта шығарып отыр мен, талдырып қайта-қайта. Мә, саған болмайды ғой негізі, ёмай. Но ничего, страшного. Чау. Қайда мынау? Мен аяқтайды ғой бағана. Берген Wednesday! О, все! Жоқ болып кетті! Походу дело, жеңдік біз Wednesday-ді. Мынаяқта мен бағаны жатқыздым. Қараса бергесе, мынаяқта жатты да, короче.
Мен оны айырып тастадым, короче. Сүйтіп, короче, бар ғой, короче. Сүйтіп, сондай болды, короче. Э, короче, орған айырдың жаңбыр жаумайтын версиясын табу керек болды. Нағыз дерзкий екен мынау. Дерзкий екен негізі. Короче. Ауыл ғой. Роднойлар, дорогойлар, егер де сендерге осындай Wednesday-ми контент ұнаған болса, обязательно лайкты, комментарий жаз, достарым, бірсудың бар одной. Бірақ та Wednesday аяқта өлген жоқ, бірақ біз оны жеңдік, қашып кеткен секілді болып тұршы. Ал не дейміз, ал сенімен бірге болған мен Эдимен және бұған аман және Драйан. Сұламаты болыңдар, жеткенде жіберіңдер. Пока! Thank you.